Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan syariat poligami. Sebagaimana yang sudah dimaklumi bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menikahi 9 wanita yang kemudian dikenal dengan sebutan Ummahatul Mukminin. Alangkah mulia dan tinggi kedudukan tersebut. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menikahi seorang wanita yang berusia senja, berstatus janda, wanita yang lemah. Hanya Aisyah radhiyallahu anha saja yang berstatus gadis di antara seluruh istri-istri beliau. Beliau adalah contoh terbaik dalam hal berlaku adil kepada para istri, dalam hal pembagian giliran ataupun urusan lainnya. Aisyah radhiyallahu anha mengungkapkan, apabila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hendak melakukan suatu safar, beliau melakukan undian di antara para istri beliau. Siapapun yang undiannya menang, maka beliau akan berangkat dengan membawanya. Beliau Sallallahu Alaihi Wasallam juga membagi giliran bagi setiap istri masing-masing sehari semalam. Diriwayatkan oleh Muslim. Riwayat Anas radhiyallahu anhu berikut ini memaparkan kepada kita salah satu bentuk keadilan beliau kepada para istri. Anas radhiyallahu anhu menceritakan, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mempunyai 9 orang istri. Apabila beliau telah membagi giliran di antara mereka, beliau tidak kembali ke istri pertama kecuali setelah 9 hari. Biasanya para ummahatul mukminin berkumpul setiap malam di rumah tempat beliau bermalam. Pada suatu malam, mereka berkumpul di rumah Aisyah radhiyallahu anha yang sedang tiba masa gilirannya. Lalu Zainab datang. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengulurkan tangan beliau kepadanya. Maka Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Itu Zainab." Maka beliau segera menarik tangannya kembali. Muttafaqun alaihi. Demikianlah suasana rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang agung. Suasana harmonis seperti itu hanya dapat terwujud dengan bimbingan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau Sallallahu Alaihi Wasallam senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang teraplikasi dalam bentuk ucapan dan perbuatan. Beliau senantiasa menganjurkan istri-istri beliau untuk giat beribadah serta membantu mereka dalam melaksanakan ibadah sesuai dengan perintah Allah Ta'ala. Dan perintahkanlah kepada keluargamu untuk mendirikan sholat, dan bersabarlah kamu dalam mengerjakannya. Kami tidak meminta rezeki kepadamu, kamilah yang memberi rezeki kepadamu, dan akibat yang baik itu adalah bagi orang yang bertakwa. Al-Quran Surah Thaha ayat 132. Aisyah radhiyallahu anha menceritakan, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah mengerjakan sholat malam, sementara aku tidur melintang di atas tempat tidur beliau. Lalu apabila beliau hendak mengerjakan sholat witir, beliau membangunkanku. Muttafaqun alaihi. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghimbau umatnya untuk mengerjakan sholat malam dan menganjurkan agar suami istri hendaknya saling membantu dalam mengerjakannya, sampai-sampai sang istri boleh menggunakan cara terbaik untuk itu, yaitu dengan memercikkan air ke wajah suaminya. Demikian pula sebaliknya. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan sebuah hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau bersabda, semoga Allah merahmati seorang suami yang bangun pada malam hari untuk mengerjakan sholat malam, lalu membangunkan istrinya untuk sholat bersama. Bila si istri enggan, maka ia memercikkan air ke wajah istrinya supaya bangun. Semoga Allah merahmati seorang istri yang bangun pada malam hari untuk mengerjakan sholat malam, lalu membangunkan suaminya untuk sholat bersama. Bila si suami enggan, maka ia memercikkan air ke wajah suaminya supaya bangun. Diriwayatkan oleh Ahmad. Perhatian seorang muslim terhadap penampilan luar sebagai pelengkap bagi kemurnian dan kesucian batinnya, termasuk kesempurnaan pribadi dan ketaatan dalam beragama. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang yang suci lahir maupun batin.
beliau menyenangi wangi-wangian dan siwak, dan beliau menganjurkan umatnya untuk itu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Seandainya bukan karena aku akan menyusahkan umatku, niscaya aku perintahkan mereka untuk bersiwak setiap kali hendak sholat." Diriwayatkan oleh Muslim. Dari Huzaifah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam biasa menggosok giginya dengan siwak setiap bangun dari tidur. Diriwayatkan oleh Muslim. Suraih bin Hani berkata, aku pernah bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, apa yang pertama sekali dilakukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setiap kali memasuki rumahnya? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, beliau memulainya dengan bersiwak. Diriwayatkan oleh Muslim. Betapa besar perhatian beliau terhadap kebersihan. Beliau mempersiapkan diri sebaik mungkin untuk bertemu dengan keluarga. Beliau selalu membaca doa setiap kali memasuki rumah, sebagaimana berikut: Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna thumma yusallimu ala ahlihi. Dengan menyebut nama Allah kami masuk ke rumah, dan dengan menyebut nama Allah kami keluar darinya, dan kepada Rabb kami bertawakal. Kemudian beliau mengucapkan salam kepada keluarganya. Diriwayatkan oleh Abu Daud. Wahai saudaraku, bahagiakanlah keluargamu dengan penampilan yang bersih dan ucapan salam ketika menemui mereka. Janganlah engkau ganti dengan cacian, makian, dan bentakan.